E mandatario ku si e asuntu aki ta resortá bou di su maneho ta na altura di e deskrepansia di orario di klupnan nokturno ku ta varia di tres or te ku seis or i meinta. Segun Prome Minister Eman, ta evaluando un manera pa uniformá e orario di tur klup nokturno. Resientemente a haña un proposishon tambe pa algun di e lugánan nokturno aki spesífikamente pa trese bèk nan orario. Apesar ku den pasado nan a haña permiso pa bai mas lat pa tòg trese bèk na un nivel akseptabel di orario den ora di anochi. Tin un petishon tambe di parti di nos ministerio na Kuerpo Polisial pa mira si nos no por bai poko poko na pone e orario ku e fasilidatnan nokturno aki ta sera den oranan di mardugá, foral esunnan serka di hotel, si nos no por bai pone un ora un poko mas trempan. Entonces nos ta haña hopi keho di turistanan ku tòg e zonido, e moveshon i pa polis tambe e ta un peso hopi hopi grandi. Kier mira un posibilidat pa restringí spesialmente e área turístiko na nòrt pa sera mas trempan. Pero aki ta trata atrobe di un situashon delikado mirando ku ta toka nos bishitantenan. Esnan ku tin e fasilidatnan ta bisa si, pero ta turismo. Semper e ta un midimentu, e ta un strès hopi grandi riba nos kuerpo polisial pa tene e kòntròl ora ku tin tantu fasilidat i tantu fasilidat ku diferente orario. I sigur sigur e tin nos atenshon. Nos sa di kasonan spesífiko tambe ku na e momentonan aki tambe nos ta mirando kon nos por resolvé e problema ei. Di otro banda den playa tin petishon pa mira si ei no por tin un tiki mas spasio pa pone tòg playa un tiki atrobe den kompetensia ku e áreanan banda di hotel. Esei tambe nos a pidi Kuerpo Polisial pa duna nos un konseho riba dje i nos a spera ku nos haña konseho pa nos por tuma e paso pasobra e situashonnan aki naturalmente ta fastioso i nos lo kier evitá nan mas hopi posibel. No semper e tin di haber tampoco cu e permiso si, ta estilo tambe di operacion. Nos tabata tin incidentenan hopi grave caminda cu ya e ora di cera oficial a pasa y tog cu e incidente a sosode mas laat ainda cu e ora oficial. Ke men e ora oficial di ciere no semper ta un garantia pa e trankilidad cu nos ta busca, pero en todo caso e ta duna un houvast si pa cuerpo policial por actua cu Man duro pasobra e tin e lei na su banda. E desishon pa hiba un linia direkto den orarionan di klupnan nokturno ta algu ku no mester pasa parlamento, pero e punto ta keda ku e mester bira manera e dicho ta bisa lei pa un lei pa tur. E mandatario ta komentá te asta ku e ta premirá kasonan den korte pa lokual ta regardá e asuntu aki, mirando ku tin permisonan vigente ainda, otorgá pa gobièrnunan anterior.